Wonders, they say, can never end, my people. No be small thing dey happen for our obodo Nigeria o. Some people mind, e don tire already. In fact, some people don remove mind from heaven matter based on say the kind things wey dem dey do dey so wicked. This gist so wey I bring come for una na about one man wey e be say he na married man o, and at the same time he na owner of hotel. This man so come go give another woman belle for outside, na so him wife come find out for inside house. As the woman find out, my people, this woman no pepper body follow the man o. Na so she jeje dey plan the thing wey she wan do. In fact, she settle down plan her action. Na so this woman come drug this man, make sure say this man don sleep. In fact, the kind sleep be like who die sef. After which, this woman so come still carry something knack am for head. That one no reach, na so she betty betty the man body to make sure say the man feel the pain as e dey die. The pain go, in fact, no be small thing, na only you use eye see am. My people, after this woman don kill this man finish, na she come reveal am say na because of the belle wey e be say the man go give another woman for outside, na im make am im kill am so, because im no fit bear am. Ha! This one too much. I know say no be better thing for man to carry go dey give another woman belle for outside when you get wife and children ready for inside house o. Because if na the man dem still do this kind thing, e go still pain am for body. But the best thing to do na im be say you go suffer waka comot for the marriage. No come dey take people life because of one thing, one thing. Anyways, my people, people get the way they say they react to different emotional issues o. But the thing be say to keep person no be the solution. Anyways, na the story wey we don get about this matter na im be this one. So as more gist on this matter dey come up, we go begin dey update una, make una know the way the matter dey play. And before I go drop this video, I would like to tell una say killing people no be the best way to solve anger, because e no go even solve your anger in the first place. Well, my people, una do well una take join us for Juliet Aigbovo TV. Make una no forget to subscribe to this channel. Also follow us on Facebook on Juliet Aigbovo. And make you drop your comments, turn on the notification bell, because more videos dey come your way. Una do well una take join us for this very video. We go dey see for our next video. Bye bye.